Поро жапда лийже, ӱшанле йолташна-влак! Арня тӱҥалме дене ме тендам уло кумылын саламлена. Паша кечыда сайын эртыже, сомылда ушнен толжо. Тыланем мый тыланет передачышкына пурышо саламлымашда-влакым уло кумылын да тыгодымак чон вургыжын лудаш вашкена. Тендан ешыште пайрем, шочмо кече, лӱмгече, сӱан, лишыл еҥдам, пошкудыдам, коллегыдам саламлынеда. 9, 963, 993, 6 36. Тиде номер тыланда. Шӱм гыч лекше шомакдам фотокарточка дене пырля ончылгоч WhatsApp але Viber приложение-влак гоч колтыза. Саламлымашым тыгак ВКонтакте социал сетьысе Мэтр тӱшкашке возаш лиеш. Тыланем мый тыланет рубрика 12 август гыч кажне паша кечын эрдене 6 шагатат 30 минутлан лекташ тӱҥалеш. Идым тылзын 35-ше кечын шке шочмо кечыжым лӱмлӧ балетмейстер да тӱвыра пашаеҥ, Олык Ипай лӱмеш кугыжаныш премийын лауреатше, Россий Федераций да Марий Элысе тӱвыран сулло пашаеҥже Тамара Викторовна Дмитриева палемда. 1992 ийыште тудо Эрвел марий ансамбльым чумырен да шкеак вуйлаташ тӱҥалын. Ятыр пособийын да книган авторжо, Россий Федераций правительствын Душа народа премийын лауреатше Тамара Викторовна республикысе калык усталык рӱдерын вуйлатышыже. Тудым коллегыже да пырля пашам ыштыше-влак уло кумылын шочмо кечыж дене саламлат. Меат саламлымашке ушнена, усталык шӱлышда ынже йом, шонымашда эреак шукталт толжо. Рвезылык ансамбль. А тиде саламлымаш республикышна кумдан палыме лӱмлӧ еҥлан йоҥга. Таче туныктышо поэт, Марий АССР-ын суло туныктышо, Шерной район, Кожласола ялын шочшыжо Зинаида Васильевна Ермакова шочын. Тудо ӱмыржым йоча-влак дене кылден, нунылан шуко произведенийым возен. Поэзийыште Зинаида Васильевна лӱмжӧ кумдан палыме. Шокшын саламлена туныктышынам шочмо кечыж дене. Ласка шоҥгылыкым, пеҥгыде тазалыкым, кӧргӧ вий-куатым, кужу ӱмырым, чон ласкалыкым тыланена. Ме тендам моткочак пагалена. Саламлат тендан тунемшыда-влак. Зинаида Васильевна, меат уло кумылын тендам саламлена. Тендан порылыкда нимучашдыме, таза лийза. Шочмо кечыда дене тендам. Вучыдымо пагыт, а корно порсын кава гай ямле, шулдыремым мардеж ӧндале, чоҥеште манын, мый кидшым нальым, наҥгая элна изи ола гай койын ончыктен, кава йӱд вӱдым йӱын кодо. Тылзыжат чолга тыгак, пеш шоҥгын койо шӱдыр ешым арален ила. Нунын чоным тул ден ырыкта. Каем, куржам, а поро юмо лыжган ончен ойлен ик мутым. Йӧралте чыла, чонетше кужу ӱмыран, тайын ӱдырем. Кодеш тораште вучыдымо пагыт, а корно порсын кава гай ямле, шулдыремым мардеж ӧндале, чоҥеште манын. Пиалан улат, палет, уке, йолташем, кажне суратышто ӱшан илен мошта гын, ӱмырна эше кужу, тыгак да поро юмо кажне еҥым ара. Мемнан чоным тул ден ырыкта. Пиалан улат, палет, уке, йолташем, кажне суратышто ӱшан илен мошта гын, ӱмырна эше кужу, тыгак да поро юмо кажне еҥым ара. Мемнан чоным тул ден ырыкта. Уло кумылын саламлена тайсе шочмо кечыж дене Марий Турек район Айымково ялыште илыше Курочкина Зоя Ивановна. Таче тудо 74 ийым тема. Йӧратыме да пагалыме Зоя Ивановна. Тыланен кодына тылат сай тазалыкым, чон ласкалыкым, еш пиалым, эн мӱндыр корно дечат кужу ӱмырым. Тиде тӱняште илаш Юмо тыланда чыла могырымат йӧным ыштен шогыжо. Саламлат кок ӱдырет, эргыч ешыж дене да родо-тукымет. Зоя Ивановна, меат тендам уло кумылын шочмо кечыда дене саламлена. Таза лийза, тек тиде муро тыланда лиеш. Thank you. 22 сентябрь воспитатель-влакын кечышт. Садлан мыланна саламлыме серыш пурен. Поро кече! Саламлена воспитательнам Инна Валериановна Алексеевам профессионал пайрем дене. Тудо Морко поселкысе икымше номеран йочасадыште тырша. Тыгаяк шыма, поро, усталык шӱлышан кодса. Тек икшыве-влак куандарен шогат, ача-ава-влак эре пагалат. Таза, кужу ӱмыран лийза. Тау тыланда, саламлат йоча садыш коштшо икшывын ача-авашт. Кушталтена мо, йолташ-влак? Айста, весела! Лыве семын юарлен, кече семын когартен, ныжыл ӱдыр эртыш воктечем. Мый шым шукто умылен, но тарватыш кумылем, шып ончальым тудым савырнен. Айста пырля! Ныжылге, ныжылге, улат могай тый ныжылге, а тӱсет шинчам куанда. Ныжылге, ныжылге, кӱлат мылам тый ныжылге, ох, почешетше чоҥешташла. Весела! Шым кол тудын йӱкшымат, ыш пелеште мутымат, лачак тӱсшӧ шинчаштем алят. Ну кузе тыге моштен, лач эртен гына каен, а могай шижмашым ылыжтен. Ох, ныжылге, ныжылге, улат могай тый ныжылге, а тӱсет шинчам куанда. Ныжылге, ныжылге, кӱлат мылам тый ныжылге, ох, почешетше чоҥешташла. Ӱдыр-влак, йӱкдам пуыза! Рвезе-влак, шӱшкалтыза! Эше чотрак! А ынде кидым кӱшкӧ, да куштена! Ай, кечын угыч ужын, мый лӱдде туддек лишемым, ваштарешыже шогалын, кидшым кучышым да йодым. Ныжыл ӱдыр ала мый денем лият? Ыш вашеште, кораҥ кайыш, вара савырнен ончале, шыргыжале, воштылале да мылам шинчам пӱяле. Чоным веле йӱлалташ тый шочынат. Весела! Ныжылге, ныжылге, улат могай тый ныжылге, мыйын огыл пиалем улат. Ныжылге, ныжылге, кодат тугаяк ныжылге, чоным йӱлалташ вел шочынат. Тау! Володя Матвеев! Тау тыланда, ныжылге-влак! Вес серышым ончал лектына. Поро кече, эртыше шочмо кечыж дене Кужэҥер район Йывансола гыч Купаев Тимофейым саламлена. Пеҥгыде тазалыкым, кужу ӱмырым, нимучашдыме пиалым тыланена. Корныжо волгыдо лийже, вуй ӱмбалныже яндар кава да чевер кече ончен шогыжо. Ачаже, аваже, коваже да шӱжарже ден шольо-шамычше саламлат. Айда пырля чыланат. Молан нимат огеш кӱл, лач пеленет гына лияш, вуйым аҥыртен ныжыл сем почеш кушташ. Молан нимат огеш кӱл, эн шергакан мылам улат, йӱдым ваш кучен куштен ом колто нигушкат. Кушталте, ит вашке, чонет чонемын налже. Кушталте, локтынем тый, тӱсет тӱсемын налже. Кушталте, ит вашке, чонет чонемын налже. Кушталте, локтынем тый, тӱсет тӱсемын налже. Ончышырем огеш тый, тӱняште эн мотор улат. Вуйым аҥыртен, ныжыл сем почеш пӧрдат. Мылам нимат огеш кӱл, кунам тый воктенем улат. Лывыла шӱм-чоныштем чоҥештылын модат. Кушталте, ит вашке, чонет чонемын налже. Кушталте, воктенем тый, тӱсет тӱсемын налже. Кушталте, ит вашке, чонет чонемын налже. Кушталте, воктенем тый, тӱсет тӱсемын налже. Кушто, кушто, эй! Кушталте, ит вашке, чонет чонемын налже. Кушталте, воктенем тый, тӱсет тӱсемын налже. Кушталте, ит вашке, чонет чонемын налже. Кушталте, воктенем тый, тӱсет тӱсемын налже. Марий Тау! Кундем Филиппсолаште шочын кушшо Юрасов Алексейым шочмо кечыж дене алал кумылын саламлена. Тыланена пеҥгыде тазалыкым, йолгорно гай кужу ӱмырым, шошо леве мардеж гай куштылго кап-кылым, памаш вӱд гай яндар шӱм-чоным, илышыштет да коштмо корныштет пиалым. Тек вуй ӱмбалнет чевер кече гына шыргыжеш. Саламлат Мая пелашет, Ксюша ӱдырет, Савелий эргет да уло родо-тукымет. Эркын кушко кудыр корныжым тӱрла. Юж гай куштылемын, шулдыран гай лийын, чоҥешташ ыле умбак пырля. Тудо сылне велыш, кушто кере шолышо, кушто сылне кайык чарныде мура. Кушто ӱмырешлан шим тул дене шолын, пиалан лиям мый тый денет пырля. Молан дыр шулдырым ок пу ава мландем. Улыжым кудалын да кычалын йодын, чоҥешташ ок кӱл нигуш таҥем. Тыште чоныш возын курымашлык шошо, тыште сылне кайык йӱд-кечат мура. Икте-весыланна ӱмырешлан шочшо, тыште пиалан ме лийынна пырля. Тыште чоныш возын курымашлык шошо, тыште сылне кайык йӱд-кечат мура. Икте-весыланна ӱмырешлан шочшо, тыште пиалан ме лийынна пырля. Лийынна пырля. Лийынна пырля. Пырля Марий Эл радио дене, пайрем дене! Тыланем мый тыланет передаче дене пайдаланен, шке родо тукымдам, лишыл еҥдам шочмо кече дене саламлен, але тыглай салам шомакым сералтен кертыда, вет кажне еҥлан шӱм гыч лекше шомак-влак моткочак кӱлешан улыт. Мый тендан дене чеверласем вес гана вашлиймешке.